Qimmera ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timmiaatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tulugarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Oj. Kutuk. Nå. Nå. Uagut ammartagaqaanga. Ila. Nissiaqqalliaasiit. Mapuujorsimavaat. Ila. Ila. Hej. Aa, uagunngooq allereeratta Kajutuut. Aa. Sådan. Iluaalli. Aa, hej. Uagut allereeratta. Taamaattumik soqanngitsunnguaq. Okay. Aa, immaqa illit pissaqarputit. Imaqarnikkuni. Oh? What? Sunaana? Asseq. Uagut. Aa. Aa. Assilisissimavugut. Uhuu. Assiligatsigut. Immaqa nissiaqqat isiginnaarsimagaatigut fjernsynikkut. Ila. Imaluunniit YouTubekkut. Ila, taava immaqa assilisimalluta tassuuna. Ila. Taava imatut. Ila. Aa. Kajunngooq pissaat. Assit sinissaanni. Imaassinnaavoq alakkaasinnaasunga aana. Alakkaavillassuunga. Aa. Aana. Maqaliaasiit nassaarsinnaasunga. Kissaateqarnianngikkuit. Kissaateqartillugu. Aa, kissaateqarnassuit? Aamma nissiaqqamut. Qanoq torrak? Aggissagaluarami. Assit sinissaakki. Immaqami ila pisuppaluttoq ilaanni tusaariasaartaratsigu. Ii, aamma pom. Qanga aamma uppippaluttoq. Ii. Tusaararput ila. Juulimaaq immaqa orlisoq. Imaluunniit nissiararujussuaq. Ila. Aa, nissiararujussuaq. Nå, tassa ullut tallimaannanngorpoq juulliarnissaat. Tallimat. Taava sinikkutta sisamat. Sineqqikkutta pingasut. Sineqqikkutta marluk. Sineqqikkutta ataasiinnanngussooq. Taava juulliarissoq. Hallo. Ilaarinina. Ja. Kisianni takussavarput aamma. Suna? Sisimiuni takusassaqalaarpugut. Oh! Nuannersut. Ila. Sunami ullumikkut takutissavaat? Pissanganaq. Ja. Takunnariartigu. Ja. Ho, ho, ho. Maanna juulli qalliartuaaruusaarpoq. Sulilu kaangeeraliorluta ingerlarsortuarpugut. Ho, ho, ho. Ullumikkut pulaassuarput Aili. Kokoskugleeqqanik sanaarujoornerani oqaluttuaqattaassaaq, ilaanni allaat takungajinnikuusimallunga oqaluttuassaaq. Ho, ho, ho! Kokoskugle. Qangali sanasarpigit? Assagunarujussuulikkaarniarpiuk? Naluara ulikkaassanersoq. Qangali kameraliortarpit? Aana akuugaanni sanasaqattaartarpoq. Suut kameeqqat sanassallugit nuannarinerpaaviuk? Inuusaq. Inuusaq. Ilulissani nalunngiliuk ukua qanoq taaneqartarnersut? Anaaqqat. Anaaraliorpit? Illit qanoq taasarpit? Kuakkusuk. Aa, noorfumi. Ii. Kangeraliullaqqingaavit? Takusinnaavara misilittagalerujussuusutit. Sorliimmi illit taava mamarinerpaavigit sanassallugit? Sanaarnit? Paul. Paul, aa. Aamma naqittaasarpit? Aana akuugaanni Paulilioqattaartarpoq. Nalu. Illippaaju. Kangeraliunngikkaangavimmi ulluinnarni taava sulerisarpit? Illit. Imaattartarput. Kangeraliortut imaluunniit juullerpalaartuni sanasut isiginnaartut. Aa. Juullerpalaartuni maani arlaannik sanaaqarpit? Tikkuarsinnaavigit sumiinnersugut? Pinga taavalu. Ikaniippoq una. Ukua. Taavalu pinga ammalortoq. Una. Una. Aa, inga. Aa. Tunumut saaqqaannaq. Aamma aakannusni maani ilaaqqallaannikuusaat. Uka aappa. Ukami taava aamma kangeralioqatigisarpiuk? Aana akunnikkaangatta maani Paulilioqatigisarpoq. Aamma qeqqatigut mammalaajilli sananikuuagut. Uka misilikkamiuk. Juullernissaanut illit arlaannik pilersaaruteqarpit? Nalu. Uka sumik tunissamaarpiuk? Oqaqqusaanngilaq. Nalunngilarsi sumik tunissamaarpiuk? Immaqa bamse. Aa. Analikkusimi. Oqarussi. Aanakkut ilagillugit pisiniartarpugut. Aa. Ilimaannummi illit allagaqareerpit? Aanakkut. Aa. Takisoorujussuaq. Ikit marluinnaapput. Aa. Allat. Tallikulissu. Kissa. Kissa. Taavalu allattuereerpugut. Uuma meeraagallaratta anorimut tigutittarnikuuarput allamik. Ingajaaminngaanniit. Illimmi qanoq iliortarpit? Nivinngaanniit. Nivinngartarpit? Aa. Sumik taanna nivinngarpit? Ammartakka, poortukka, qulaaniit. Tallikulissuaq. Aanaakkunniittoq ammartakka poortukkanik ilisisarfik. Taakkua uka immikkuulernikuugamik. Taava qiutit aappallattarput. Uka iseraangami atisaajanngivilluni ammarniarsaripallak. Ornipallattarlu. Aanakkut peqanngitsoq imaattoq Taakkunngeqatta nissiaqqat juullimaarluni aamma attuungajapparput immaqa. Isunnguuq. Poortukkat peqanngitsut takukatsigit nissiaqqat immaqa takungajapput. Tassa. Ija. Tungeqanngillat. Imaattoq kisianni juullimaaq isertarfia takunnikuuvoq. Aa, sumiippa? Kipparissumikkit. Alikkarnikuuiuk taqqama? Kisianni takunnarnikuuarput aamma. Aa. Tuttoqunnerluunniit. Juullimaarpajuk ilaa taaliuna. Kuata iluaruna. Taava imaattoq. Aanaakkunni tukkugaangama takupalluttarpara ammariarlugu. Anguneringittoortuaannarlugulu. Aamma ila sukkagunarnermummi aamma juullimaaq. Unnukkut imeriartoraangama imaattoq takoriarlugu qummukartarpoq. Neriuniartumik immaqa ullut ilaanni angunerissagit ila. Kisianni takunnikuuagut, takunnikuuarput Sikkersummi træskoaraq. Taavalu Karo imaattoq. Qanormaa. Riisinik kuisisimagami risalamangiliorluni nungussimasoq assaara takullutigu aamma. Assaara? Wow. Marlunngornikuugami nissiaqqat. Umma ila. Sinittarfia alakkaratsigu Miikkeeq. Aa, sumi sinittarfeqarpa? Qaliarpavut. Qaliarpavut. Imaattoq qanormaa nerisassaasiveqarami taakani taava qulaaniittarpoq. Arlaannik taava taquartarpa? Takunnikuuagut nerisassaarai. Aamma allagaaraa atuarniarsarisarpaa. Asuliinnaq allassimasoq takullugu. Uu, sumiutut allattarpa? Naluara. Imaaliunnarluni. Asu, nuunooqqatut soorlu. Ima. Aa. Taava Karo misilillugu. Aa, pipaqqinngasaartinnikuuvoq. Nissiaqqami. Ima isersimataa sianeeralerlugu qilersorlugit. Uma nissiarliaasi. Illimmi nissiaqqami qinngasaartinnikuuvoq. Ammartakka imaattoq nakkartippalunnikuuvoq. Uma ila nissiarliaasi. Anguneraajuk tassani? Kisianni træskoaraa anguneri. Aa. Nuisasoq. Aamma orpissuaq ilaa ikinngitsoortut. Ho, ho, ho! Nissiaqqalliaasiit. Maannalu Aili tunniussiartornialerpoq. Ammukannginnerani oqaloqatigeqqaalaarparput. Ho, ho, ho! Paarnakkut eqqaani. Tunniussinissarnik piareeqqavit? Pissanganarpoq. Qanoq oqarfigissuigit? Naluara. Kisittoriartussuugut. Kisittoriartarpoq. Ei. Quasak. Sinhati. Pi, pi, pi. En, to, tre. Hello. Wow. Hi. Ailikkut pikkorippallaaqaat. Ho, ho, ho! Tullianimita kikkut kaangeeraliussappat. Ailimut sanaavinut qujavugut, neriuppungalu pissassinnik orpiup ataanut ilioraaleruma, aamma Kokos Coolinik tamulungassannguannik ilisilaarumaartusi. Ho, ho, ho! Meeqqat takuss! Ho, ho, ho! Ja. Nuann. Ila. Uanga aamma ammartagaqarusukkaluarpoq. Angisunngornikuugamalu. Immaqaliaasiit uatsinnut ikisinikuuvoq. Naluara pillugu takulaassuara. Tusaasaqarpit? Suunga. Uanga tusaasaqarnga. Uanni. Hov. Imaqarpoq. Maluginngitsoorsimagiga. Suna? Tusaasaqaravit? Immaqaana issiaq arlaannik ikisimanga. Assisinissaa. Taava imaassinnaavoq. Imaattoq. Okay. Taava. Torrak. Ilisarnangaaramillu. Kissaatit eqquuttoq. Nå, kissaatigiva aamma. Kissaateqarluni. Neriulluni eqquutissasoq. Immaqa uanga aamma ammartagartaapallakkumappoq. Taava ammaasaqattaarlutit. Ullut sisamaannaat. Ullut tallimat. Aappi. Equngalaarpa? Aa, tulluaq. Ajunngilaq. Ajunngilaq. Ja, equngalaarniarli. Ammoortilaarlugu ila. Equngalluni. Ha? Taava. Anuma. Yes. Taava, uunga. Taava. Taava. Hov. Ilissi aamma asseqarpisi? Immaqa kammalaatisilu. Aammalu. Nej. Imaallaammi. Sumi uani uuma qavanissua? Ilisiviuq. Angerlaanniarpiuk? Immaqa sinittarfernut ilisinnaavat taava ila siniffiveeqqaanut. Kajaliaasi. Nuannariva. Nissiara qujanaq. Nissiara qujanaq. Taava taanna ilinnga tusaanngilaq. Pisuttoqarpalukkami. Sunaaffa. Immaqa ilisimagaa isiginnaarnitsinni. Ila qallorsimasoq immaqa. Uanga tusarnikuugakku qallorsinnaasut. Ja. Taava takunikuuakka aamma qaliarpaaniit allunaasaqarsinnaasartut ammukartarfiit. Ja. Allunaasaq. Ja, taava allunaasaq ammukartarlutik. Taava unnuakkut immaqa ilisiartorlutik imaattumik. Soorlu terissat. Ja. Immaqa. Teriaq. Asannikkiartorlutik. Ha? Ersinittugut. Ersinatik. Sussa. Haa? Kajaliaasik. Ila Kaju. Atu, imaluunniit aatsaat imatut saasunagusua. Alersiiluani. Ersinat. Ersigilaarpigit nissiaqqat. Qangartumik takusinnaaneq ajoratsigila. Uanga nissiaqqat. Eqqumiigivakka. Nå, naggasiutigalugu isiginnaarsinnaagaluarpugut Ujuup Kuulaallu. Ja. Ila. Ja. Tingilingiling, tingilingiling, ting, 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 ting. Ignaase. Ha, ha, hej. Aputinakkaasut. Goddag, tikilluarit, suna paaserusuppiuk Uularillu? Ujuullu. Ujuut aamma ilaavoq. Kisianni ullumi uanga aallartissuunga issiavillu oqaluttuarissallugu. Nalugukku suunersoq malinnaalaarit nassuiaatissavakkit. Tassami issiavik narsaamiikkajuppoq. Aham. Yes. Tassa. Taama. Taava niuloqarpoq ataaseq, marluk, pingasut. Unammaanngitsumillu timeqarluni. Aap. Taava niaqqumut titarnerit qummut niaqqumik taasartagaannik tassanilu nassuiaaqarluni mikisunik inequnartunik. Taava ivikkanik tammuaffissaarpoq aanalu tunorpiaani Ulaarik. Pamioq taassaminnga aalaterisarpoq. Ulaarik. Niviuganniutaa. Naamik. Jo. Ilimananngik. Suu, tassa taanna issiavik. Nej, nej. Qujanarlu. Aa, Ulaarik, tassa. Taanna kukkorujussuarpat. Taanna titartakkat nillataartitsivoq. Kimulluunniit paasinanngilaq nillataartitsivimmi ingissinnaaneq. Ulaarik qanoq oqaluttoq tusaaniassanngivipparsi. Uangali, Ujuut, nassuiaateqqissaassavassi issiavik suunersoq. Tassa aatsaat. Illit ilaa takuat. Ilumuulaartoq nioqartoq, kisianni ataasiinnaavoq. Ulammarissumik timeqarpoq, taanna aamma kukkunngilaq. Taava timi ulammarissumiit anillangaleriallartoq, qungaserujorujorujussuaq, takisoorujussuaq. Ila, qungatsiullu isuaani sikkoqarpoq. Taava sulooraqarpoq, pamiuaqarlunilu. Aappalorujuttuuvoq, Ulaarik. Tassa issiavimmi taasagara. Isumaqatigilaarsinnaavunga. Qungaseqartoq takisuumik. Unammaarissumik timeqarluni nioqarlunilu. Kisianni sinneri kukkulluinnarpatit. Ilumoortumik tassami pingasuniit amerlanernik nioqartoq puigorsimagakku. Titartagarli taanna atuinnarutsigu niuleqqiinnassavarput. Niuleqqillugu. Ilumoorsinnaavutit. Niuleqqillugu. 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 Ilumunnguatsiarpoq. Niuleqqillugu. Eqiterullu unermioralugu suu ilumut taamaappoq. Ause ilumut puiugaluarpara. Eqiteruteqarpoq. Taanna puiuikkaluarpara. Ulaarik, suu. Eqqunngilluinnarpoq. Issiavik taamak amerlatigisunik nioqanngilaq. Issiavik sisamanik niuloqarpoq, tassa issiavik. Ila, uanga nalunngilarput. Nalunngivipparput. Hejja. Ullumi qujanaq.